Esta semana MotoGP corre en el Circuito Urbano Internacional de Mandalika, en la isla de Lombok. Este circuito se incorporó al calendario de MotoGP en 2022. Este trazado mide 4.301 metros y está compuesto por 17 curvas, 6 de izquierdas y 11 de derechas, y cuenta con una única recta de 507 metros. Ojo, que este es otro de los circuitos en los que nunca ha ganado Marc Márquez por ahora. En 2024 la carrera sprint la ganó Pecco Bagnaia, seguido por Enea Bastianini en tercera posición Marc Márquez, y en la carrera del domingo ganó Jorge Martín, en segunda posición Pedro Acosta y en tercera Pecco Bagnaia. Y que no se me olvide que José Antonio Rueda tiene su primera bola de partido este fin de semana en Indonesia para convertirse en campeón del mundo de Moto3. Y ya por último te dejo los horarios de este fin de semana para que no te pierdas nada de lo que pasa en pista.